Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasikani otari namang'ana eh. Nyabete. Eh. Nakwarete inki gwakora eke? Ase ebi nebituma biri nana nanacha. Ase ki? Bisusane tosabore tore gose mbitweti. Gaki tata omwana one ebi ebirere gaki. Ebi Bono mbiri kwabisa birere. ndi gaki rogana. Ebi nebituma ebiya ebiomo. Nonye enchara yakire tata nkwakora mbori ng'a mama eh, ng'ende maate aria. Mbire abwo ebiogo biogosamba amatongorori aywo naro ataraba buya, lakini ebituma bire igaa bionsi na ebiomo, ebibete kabisa. Sagi, ekero twararire enchara amatuko abere, okwarire ng'a na omwaka. Yaya ebituma ebio omanyete, ereason ya simiti nabibekerete aria, bitoetie, bitokonye ekero too tore nse, bono iga nse tore, Aro nse goika tore to sana. goika torigie enchera tokomenyera. Inche buna nagotebirie, kemonto ngoitware igoro y'abasacha b'abande ekenyoro eke. Basacha ki abwo? Basacha ki? Basacha ki? Tata nki ekio? Inche nimbwate omosacha oye? Kwani ne lazima abe omosacha one mae gocomplain? Kai gwachiete? Kwaro igoro naika. Gwachia gokora omwana oyo. Bono mapema bwango iga. Chinsere nka kwarwa? Saa ine. Saa ine. Tebe ekemanene saa tatu kwaruga saa ine. Kira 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 tari ankoeresa. Aye tata bono gose aye mama? Karatia karatia. Bono na mama oyo mama bono otari nere iga. Naro ma ase inche mete chinsa nacho nasoa koruga iga. Tiga mbatebi iga abana bane eh. Inche nachi korigia na omorogoro iga aria akore ki? Ache amine nachi komobook. Aa tata akobori ng'a ore tagotoimokeria eriogi gochia igoro. Oyo ntatokoiraneria iga ekero ndetebe ekemanene saa tatu kwaruga iga na 15 obogete tinako nilikuwa nimekumana. Beka eriogi riao inse gaki. Omonto one. Igo inche tinkwana tata? Ere akwane. Rende igwa rende obeke eriogi inse tokwane ng'ora. Abanto ngotoigwa bare ekenyoro, naende batorore bobe ng'a omogaka oyio naende akare komana abana baye. Igo ntagete togambe bono. Nigo ngokoboria iga omwana one ase obwororo iga, kwaimoka korwa iga iga gwatebire ne chinsa inye, kwagenda bono imanye eyekare saa saba, korwa erio saa. Chinsa isato echio, gose chinsa inye mosubati buna atebire chinsa isato, korwa chinsa echio mpaka chitageka echi, nogopuki kwango pukia etukia. Tata, iga nogorete endagera inki nare korosia? Ndagera tarenge iga iga. Inche motete ase Inche amakairo. nimete ase arenge. Tiga Inche ndara- nimete ase arenge. Amaene Noigwete? Noigwete ng'a namaete? Noigwete? Karatiga ake, karatiga ake. Mokani manya tata, mokani, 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 ti. Karatiga ake, karatiga ake. Naki bono onyigwete? Naki bono kwegwateba riria? Naki nyigwete? Ee, nyanchera agacha iga gake mambia otuoma nina ati okamoiberete omosoti oye korwa maate iga aria. Mosoti nomosacha ogo, Tari nomosacha oyone, ogo, tari nomosacha oyone ogo. nonya. Nkiyoyeto, nkiyoyeto. Nyanchera lakini eresera tata ase ki agochera nka iga Karatiga, otuogerera. karatiga abana bane, karatiga, karatiga. Ekero ngoika ngokwana gwacha karatiga, karatiga, Ngonsoki, karatiga. ngonsoki more ekenyoro eke, ngonsoki more. Oyere kagokwana. Ah, tiga Bwati gokwana. arakoeresera. Tindi koigwa binto ebi. Ekenyoro eke nsikire, ekenyoro eke nsikire buya buna omogaka. Lakini bono ekero okwoa gochia igoro igo, bono okumia ng'aki, bono aye mwa aye ng'o okoiborete? Naye. Ning'o oiborete oyonde? Igo inche nkoiborete? Ore togonsika rende omwana one togonsika iga okwo nkogotebia nonye nabire nonye natato ora oranyigwe, eh, tiga ngotebi iga omwana one, omanye kare boigo buna buna mo omwana omino akwanire. Amang'ana a tata naye bekonyaretete. Onye rionga buna babouru, babouru tokonang'wa ntomenyeti ako nabo Orote tokonya tata gosoma. onchoka abe Bono abauru barenge toratware Ouru kende bakorigi onye chibesa, kero. aye iga ayio okare gosenga ng'a wapi, ng'ai kwarenge? Onye ndi kwarosia chibesa konang'wa noo togoikaransa iga twanya koria chibesa tata Lakini arosia. kwebire nawe tata okoiraneria igo. Omwana Aye, tiga ngotebi. Ouru barenge otete totware kenyonyo oyomo oria okare ororo nere ororo. Nkirere, Chirera tata ntata, ng'ai kwarenge korwa saa tatu mpaka saizi. Inki okobokera botuko okoroseria chindagera otari gotoa intwe abande? Mama bono tindagotebia, nyabete twarure nere are nonye na esukuru iga esabu noroche buna yagankong'eire, mama nere okorete omokia nonye na esukuru eye ngacha koyekora ngacha konyora egireti ekiya, na inche rende ngacha gosoma iga mama. Iga nyabete ogerete Nyabete ee, nonye na omwana esukuru one aria. ee nkoraetera ande ebitabu biaino, Eh. narabietera iga ase eng'encho omoibori bakoetera ebitabu. Iga nere ogerete omwana one rero Nyabete nero okonyora chitiki iga goeta goeta. Nere ogerete, esabu eye nere ogerete nkaimanya. Nere ogerete. Igo buna obuya bwaye na obonge tari tabia yoka. Yaya. Nonya na enkoro yaye no nendabu, Nomosibore kobwate gokora egento okogania keraganie. nkogokonya are. Bono nainche rende ningasete omokia kabisa, tintageti nainche mbe igo. Yaya, Nabo nkorora mama. mosani onde ore iga aria iga nere, mama. Tintageti monto ogocha kong'ancha inche bieka, Yaya. yaya ntagete omonto Nabo ogocha bono kobancha igo inwe bono mwensi iga, omwana one. timore nkaga Ase igaa. eng'encho, ase eng'encho omwana one tiga bono naende ndagotebie, Eh. torochi omwana one igo mokoriera egetabu ekemo, lakini gwanisi buna kwaretire igo omosubati, iga agoetania omochie iga omwana one. Naki twateba mama, abaiseke nabange, lakini konyora oria obwate etabia eria otagete, nobokong'u. Nobokong'u, naki eki bono nkona gosaba abana bane ng'a otare konyora. Omoiseke onga buna Nyabeta, ong'anchete achie kondangeria mama buya igo, naende mbuga naye naende ndeba ng'a mbaba one bono. Naende Mama naki eki kiagera nagotebia iga, ng'a tintageti monto ogocha kong kong'orokia obwanchani inche bieka, Eh bono. nintagete omonto ogokoorokia obwanchani, orokie nya moiseke ominto aiga obwanchani, bonsi gocha iga rende nonye na isiko iga igo ase abanto bonsi ekenyoro, na isiko iga aria ase toranyare tokoba togotarana obwanchani bobe oo. Mama mokeire ochire. Gaki mokeire one baba. Achi gaki. Omwana one gaki. Mama kwarire kwakwania omotang'ani. Iga arakwanie omoibori, endamwamu neyake. Karibu nka karibu nka nyowe ensime rende tori kong'akera, karibu nka rende onyerese omochando ominto Kiatoretera. kiaba. Eh. Naki amaiso etown. Karibu Lakini nyomba, omwana one karibu ndoche nyomba. omobere oro. Minyoka gani omwana omino baba. Tiaratete ngiatoretera. Eh. Tokoba twetumatete torigereraneti ebituma bire mogondo. Ebi bono iga, ng'aiiii mogakaenda gochia? Mogaka omoeti, are konyora sagini babere buna aye. Mogaka are gocha, ebituma ebi bibwenerete bono bisaborwe, birutwe isiko abwo biakwe omogaso, Biakwe bimanye omogaso, gosaborwa bimanye buna ebi binde ebirara, Eh. buna gose nkoberigwa bire. Ebinde biagwe chingoko. Abande omanyete abande tori nonya nere anye. Abarende esabu goaka omwana one nengiya, mogaka. Namotebia agende omochumbe, abana namotebia kwanza aragoakere esimi, ekiagera naboka kwambora, omanyete ekero okombora tindi korora buya omwana one, nkweboria amaswali amange richibu riambora. Yaya inche naebangete egasi nachiete gokora torochi ebintuma nareta isiko. Nkomotoma omochumbe na emia agontebia ng'a gakorete chibesa korwa omochumbe arare arusie emia, tarochi gose enchara toraire, Emia eyaki. ng'achi ng'achiere etown. Igo bono gokomotoma ororo na efe okomoa Namoboria emia. ngotoma aye ngogoakana omwana Oire oyo. chiombe ekende. Kende ki naki namona ki, oboke otebe na etown bwebangete gochia ng'a na egasi agochi koria ng'a nache arikwe, ndiago korwa agachagete kogenda etown orikire. Gasi kabira ki eyakare korigia etown? Eh? Gasi kabira ki eye? Arache moroche mobwateranie ebituma ebi iga tobisamore nsa iga bono iga tobibeke omogaso oyo iga tobibi tobiancharerie iga, ntokoragera ntorokorera enchara oroche. Egasi kera omonto nkorigia are lakini chinsa nchire obwenerete kobeka kando chigochi korigia egasi. Ng'a na amasakara aya akoira etown achie kobeka. Bono maambia, abokero. Naro namoboria, Eappointment abegete ase gete are koira. Nabo nainche namoboria, bono mambia iga ng'a ng'a ng'imokie amasakara ng'a ndare, namoboria tokorarora nonye ng'a mboraranyete iga nonye orosiaro rinde. Yaya morange. Mogaka! Omwana otari kong'a pressure. Mogaka! Eh? Sagini, omwana onde oche nkong'a are pressure, inche ndoche ng'a ngokunde bwango stress. Mogaka! Mogaka okora buna namotebia agende omochumba, okorora ochire omochumba korigia ebesa eyio amabere. Korwa riria gwagatebete achiete are kwamotomete mbono achake kogenda? Timaeti gose o sagini, tata omwana one, ekiagera mogaka tarankonya omanyete sagini aye gochia nkwambori korora ng'a inche nyoko, mogaka oikere akorora ng'a inche mosubati omwabo. Nki egochandete korwa igoro tata omwana one? Yaya inche mbuya inche mboronge. Marogoba toragereti nyigwete. Endagera aye yabete embe. Yaya bono omanyete ogochi goaka esabu, ebinto buna bire obekaine iga mpaka togo togoikera totabwati neba obosie.